First of all, live kedam laso channel pen. Kopuson ne ase vang ne vangve ne thang do chinine. Pini si ke try cheng lang yo. Pini laso video kevang ke lake pini aphan chot ke try. Laso channel la YouTube live option nangpidet pen try tripin lang lasi kosonsonji ma pu. Ase arjulong ma la ho. Views ke 2 vet lang yo, non ko ke watching. Ase arjulong pote comment along nangthan tha. Kadokave ta mesen ke di. Good morning de ho kadokave aphan ta. Atur Killing. Oh, choro lo korte. Alam abang ke, ke try lang pini si first lo laso channel pen live kedam. Choro lo. Hombari Teronpi. Arjulong, yes. To, choro lo, laso a video live nanglangdunpo. Si vlog abang ke non pini shoot nangji dolang asapso la morning kangsam lom lam longpo isi. Labangso vlogs ke nanglitum theklong tahai po. Hala akehai Mukrang BK8 along setame methang si upload tang la dolo, la Diphu kepangthir puthak. Lasi la-an sose pachethang nang. Karbi Anglong eplang do-an atum setame amethang methang adim along pachepangthir ponbom aphan si labangso vlogs abang ke anuttin a YouTubers atum setame paselam rep asonte kechethang ta prapchetpo. Athema hala pini a subscriber atum setame neli along subscribe krilang atum setame ye hala Mukrang BK8 along subscribe tang tahai po. Lasonsi Mukrang BK8 along subscribe kri atum neli along subscribe tahai po, lasi lapu pu chetheklongledet na pu aphan si anuttin YouTubers atum setame upload rep asonte mo Karbi Anglong eplang setame riso ejang atum aning rung si kosonlo. Chepangthir vetvet pulote itum Karbi Anglong setame lapu-an sose adim langmeji pusi mathadam. Lasi laso vlogs abang pini lom theklongpo, pini kepadusi lo bon latum langroi kepangthir abang ke. Lasi langroi kepangthir laso a vlogs abang si puthot thekthulongpo. Jirsong YT adap keme akardom de ho kehai. Adap keme kardom. Jirsong YT. Lapen Sarchin Thong Tokbi korte lo ko lake. Adap keme kardom korte. Adap keme kardom. Choro lo labangso live nangkelangdunpon. Pini ke try de ho, kosonson ma pu. Ngo chokche padet padet ta neng nek ri ho dei. Non si thurklut pen nangnilun lapu lang yo. Kosonlo YouTubers atum do ma ladak ho, inut banghini. Comment nangpidun tha te. Jirsong YT pu bang, labang kalangji bon. William Vlogs, morning bro, morning. Kosonlo motor akaprek lilo pu bo nang ke. Parting le nang ma lali pai. Sergeant Thong Tokbi, love you korte. Love you, bro. Thengtom Tisso damsai. Damsai, damsai dei, damsai. Adap aphrang ta damsai le yo. William Vlogs kosonlo? Video selam lelo ma ho, non lom ke. Nang motor kimi pu ma. Chinghon chet lang ma pi ma dei. To YouTubers atum do pulote comments nangpidun tha, ison pachiniji alamthe do. Kenangsot. William Vlogs, oh, William Vlogs abang ta kalanglo. Lapen kaprek atum dolang pute nangthan tha, ison asai do chet lapen number sitame mo chipi nang. Neta YouTuber lo ti, okay, hai. Tangte nang hala Thengtom Tisso hala WhatsApp group, YouTuber meet up along dodunlo ma lo? YouTuber meet up doji non 20 arni. Lasi laso aputhaksi YouTuber do-an atum chetong lap nangpo aphansi non laso, pine ke keklem YouTubers do-an Karbi Anglong kechetongji. Lasi YouTubers akaprek kaprek netum ta number longlapledet tahai. Lasi la number kave atum pulote laso group along avelang pu atum pulote comment nangpidun ta cho. To dolo pulote chorolo. Mo chetong nang ho sorni. Vlog selam rapet si nang ho dei. Hello, William Vlogs ke ingsamthuri bo. Kechengsi pen ta four, watching four. Dopiklo si chemathalo dei, la-an ta chorolo kadokave aphan nanglang nonpot. Tangte la 7 minutes or 10 minutes pachokpin nang dei. Kecheng ke la-an ta chok. Kecheng a-live kedam ke mo mesen a-topic son do ahut puthot chetong thu nang. La non 10 minutes chokche chelang, 2 minutes dolang. Lasi chorolo kadokave aphan labangso neli channel, Servomu Vlog sitame nang support dun pen subscribe apot lapen ke-share lapen video likes nangpidun apot. Kadokave aphan sitame ning chingsampik lapen non 3000 le dappo neli channel subscriber, lasi non 200 ave chat an cholo, lasi kadokave aphan sitame neli video nang share pitha lapen nang pachethang pilo ajat lo, lasi la 3000 subscriber abang non laso achiklo mat patangdetji aphan nang bor-i pidun tha. Lasi kadokave aphan ta, stay happy. Let's grow together. Lasi kadokave sitame chingthur pon rapet nang. Karbi Anglong ko-an ma adim keme keme sitame nang paklang pon bomji. Lahenlo ne kemang ke lapen isi akemang abang dolang, labang chun thekthekrek lo. Hala sitame prekjak asonji. Lasi non laso live along abang lapu-an vetpo. Lasi kadokave aphan ta stay safe, stay happy, let's grow together. Kardom.